Nyob zoo cov viv ncaus txhua tus, hnub no peb mus ua txiv tob nawb. Peb mus ua txiv tob es kuv tsis txawj ua lub txeev txo txiv hab hlawv txiv ces kuv lug txav tawm nawb, kuv txav cov tawm no coj mus hlawv txiv tob nawb. Mej saib thaum pib mus txug thaum xaus mej txhaj le yuav paub has tas ua txiv tob nws zoo li caag no nawb. Tam sim no ces kuv txav tawm ces nws muaj heev os, ces kuv txav tau ntau heev lawm nawb. Ces hauv no nws muaj ob peb yav zoo zoo rho, kuv pheej rho, lawv has tas tsis txav es txaus lawm no, tab sis kuv pom hauv no muaj ob peb yav zoo zoo txav, kuv muab txav lug nawb. Ho ua txiv tob ces khwv heev li os puab, ces naav puab cov txiv tsev puab mus nrhav ntaab no puab pum tsob txiv tooj no ces txiv tob no ces puab muab nws txav poob lawm na. Ces hnub no peb cov nam tsev peb mus ua lawm xwb os, ces peb tsis txum ncig txoob lawm na. Ces thov txim uas kuv pheej hais ib lus pem ib lus nraag na, tab sis twb vim yog tas peb cov Hmoob ces peb hu txiv txob, tab sis puab muaj ib cov Hmoob ces puab hu txiv tob. Peb hu txiv txoob no ces puab txawm hu txiv tob lawm no na. Ces muaj tej thaum kuv ho hu txiv txoob, tej thaum kuv ho hu txiv tob, vim tas kuv ces kuv hu txiv txoob, tab sis puab muaj ib cov puab hu txiv tob no na. Ces lub sij hawm no kuv tseem txav tawm coj mus hlawv. Puab ces puab tseem ua tsaav na, kuv tsis paub ua tsaav ces kuv nyuam qhuav ua lwm ob xwb ces kuv tsis tau paub ua lub tsaav na. Ces puab ua mus ua lub tsaav hlawv txiv lawm ces kuv ib leeg, kuv hab ib tug muam ntxawm peb mus txav tawm, tab sis tsis muaj leej twg kuai ces tsom tsis tau tus muam ntxawm na. Kuv muab lub maiv txawb sab tim kuv hauv ntej xwb ces nws kuai tau kuv ib leeg xwb os. Ces nyob hauv puab lub zos no ces muaj muaj chaw nrhav txaj li os. Neeg Nyab Laj ces puab yuav nplooj kum yim, tsob uas kuv tab tom phuab phuab no tsob nplooj ntxhi ntxhi dav dav es ua plaub faab txwb faab ko na, ua plaub daim txwb daim ntxhi taag ko na, es daim li daim mos mos tsis tau nthuav na, puab yuav daim ko, puab yuav kab theej du lug na. Tam sim no ces ua tau lub txeev lawm, ua tau lub txeev lawm yuav hlawv cov txiv tob rau saud na. Tam sim no ces tus kws txhev txhev cov txiv tob no ces nws yog kuv na lawm. Tam sim no ces tus muam no hab kuv tab tom ua cov txiv tob no, nam laug puab rauv tawm huv na. Cov txiv tob no ces yog koj tsis muab rauv tawm hlawv ces nws tus heev os. Thaum uas peb nqaa li no ces kuj yog tas tsis to raug nws, nws thiaj li tsis tus na. Yog tas koj muab lag hlais es koj cia li mus kov na ces nws tus heev os. Tus mob tshaaj, nws tus tsis zoo li qos txuv na. Qos txuv ces nws tus khaus khaus xwb, cov no mas tus mob heev na. Ces thaum uas peb nqaa li no ces thaum peb xuas lag txav tej tauv tej tauv li no ces tsis ua paim raug ces nws kuj tsis tus hab na. Ces peb nqaa li no ces nws tsis tus na. Ces peb nqaa muab tshev tso saum no, ntev kawg na, ntev tshaaj kuv os, ntev tshaaj kuv lawm os, ib tauv li no, ntev tshaaj kuv lawm na. Ces kuv ntxais rau tus muam tom no tib ua ib pawg ib pawg li no es mam li muab coj lug qhov cub hlawv ces peb mam li coj lug ua na. Mej saib peb ua es thaum twg mej pum no ces mej ho mus ua na. Kuv tsis tau paub ua hab es kuv tseem xaav has tas kuv mus xyum ua, thaum twg kuv mus pum no ces kuv ib leeg kuv ob nam txiv los ua tau no na. Ces kuv ua lwm no nyuam yog lwm ob, tab sis cov txiv no lub txiv mas zoo nkauj heev, tab sis mas lub ntsab huv nws tseem mos mos na, mos mos tsis txhuam tau ua nyog. Tam sim no ces peb twb hlawv taag na, vim tas tsis muaj sij hawm, tsis muaj sij hawm ntau rau kuv ces kuv kuaj tsis tau thaum peb tab tom hlawv hab peb dim nws zeeg lug rau huv no na. Ces kuv kuaj tsis tau lub sij hawm ko, ces kuv kuaj tau thaum uas peb hlawv taag no lawm xwb. Peb hlawv taag ces ib txha hlais qaab ho ib txha txhua paam tawm, txhua paam nas na, nas los hlais qaab ces nas kuam nws tawm lub ntsab tawm ces txhaj li coj mus muag tau. Cov no puab muag thaum ntej muaj nqe thawm ces ib kiv nws 60 txhab hab 70 txhab na, tab sis nim no ces tsis muaj nqe lawm na. Es peb ua peb cov no nyuam qhuav 30, peb ua peb cov neev ces 38 txhab os. Cov hnub no ces nyuam qhuav tau 20 xyaa txhab xwb os, vim tas lub noob nws tsis qoog na yom, nws tsis qoog, nws tauv txwv mas luj hab ntev heev tab sis mas nws lub noob huv nws tsis qoog, nws tseem mos mos, muab tau qau nas ces nws cia li plab lawm ces tsis lob nqe os. Cov phooj ywg, thaum twg mej mus ua ces yuav yog lub noob qoog qoog mej mam li ua nws haj li lob nqe na. Thaum peb cov no ces lub noob tsis qoog tsis lob nqe. Peb tauv peb nyuam qhuav ua ib tauv ntau, tseem tshuav ib tauv ntau nyob pem hav zoov os, vim tas tsis qoog na. Cia ib hnub puav puj laug puab tsis muaj chaw nrhav txaj lossis puv qaab nrhav tsis tau leej twg ua no ces puab mam mus ua. Ntawm no kuv xaaj os, kuv ua tau ces lub hov kub kub nyiab sav sav ces kuv xaaj na, kuv muab coj los xaaj rau peb sawv daws pum. Cov no puab yuav coj mus ua cej xwb os. Yog li ntawd ces kuv lus ntsib peb sawv daws li no xwb os, es lwm zaug muaj sij hawm no ces kuv mam rov qab mus ua hab kuai rau peb sawv daws saib saum YouTube ua ke nawb.